Na, konat pen lo puke? Ne pu Duar Bagori pen ho. Duar Bagori pen. Duar Bagori ne non kam klembom ke non, APHLC along IT cell kam klembom he. Ne YouTube achatai along pen ta kaprek kaprek kai hamphang. Oi, oi. Aputhak he ta ne pidunbom, paklangdunbom. Oi, oi, oi. Non la Sarangtong T pen nangliphan hala Tuliram Ronghang karbok tap aputhak alam patumi tuve sar pen ta chingki he. Sar alam aputhak tame neli Karbi Anglong arat aphan paklardunlang. Tumi reply pilo neli hala. Theklonglo, press theklonglo. Call si he. Theklonglo. Kalang neli lapu. Lam sar kachipi ta theklonglo, neli nangli social media along active o, lapen nangli ke-active ke lake methang aphan kali, khei aphan. Kalang, kalang. Nang methang ale aphan kali, Tuliram Ronghang le pusitame ne alang pachobailo. Rat aphan pachobailo pu mati sar ho. Muka nangphan abang Elisong Rongphar ke rat aphan nephan kasorsar lapen nephan nangkangton lake apok aphan lo, upai avelo punu jo ne ta klem nangkoklo, nepok aphan lo pusi message nangpi do jo pusi alangli social media along pachobailo he. Pini Karbi arat atum abang ke kopisi kepudamji ba koson pensi rat aphan kepachobai, lake Karbi Anglong arat aphan ke nonke social media kai apot alangli le pachobai tame khei hamphang chesong atum aphan jakong pabubi puke rat atum kroikre he sar. Kalang, kalang. Itum rat atum ta chini pameka. Kalang. Pen koson kali si jongsi la Tuliram Ronghang aphan kangton jongsi apok ajoine pure Karbi Anglong kangvi keduk kelak rat sai silang mati na pure Tuliram Ronghang kangton lok pusi hem pure chikim pule pute. Non bisar alam neliphan ta la ne nakoi nangkipi la, nangton nangkoklo, nangningje nangkoklo, kali pulote kereng mo bidet pu neli CM Tuliram Ronghang kangton neliphan komatlo si kai si ta Tuliram Ronghang aphan kangton anam komatlo neliphan nangpipo ke. Ahoklo. Malo neliphan ador nangpipo. La-an set si ke tangka maha pulote keplang kephi nangji alanglo, alanglongsi dodunpo neli ta. Alanglongsi klemdunpo. La, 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 la. Ako lapen anpar katherak abang ke hedi mane neli, tumi ta neli ningje he. Ningjelo tema. Mane non apor kali kachipu nangji. Kali, kali. Apor do, mane Kalanglo. Karbi hijan angbong, mane lamboi kachipi punon, kachejong kachesorsa punon, amethang rat chari ale aphan, amethang lam kapinjat ta, rat aphan kapamanghu kamanipulate aphan lam kaningje pusitame kachejong lapen kachipu apor do mati. Do. Non atumi dik henlang, atumi dik ajo, Uttar Borbil along Bengali atum nangthurpak si, বেংগলীসকলৰ ওপৰত অত্যাচাৰ আমি সহ্য নকৰো pu pini non bang thurpak rally kedam ke ajo phir lo ya. Do. Non Bengali atum angkangpi Karbi Anglong along non tribal atum do-an Karbi akhei aphan langphlot, MP aphan langphlot, CEM aphan langphlot apor si, non apor si methang bong kachetonte chepaklang thumunak pulo pulo tangte, kopisi ardi kedolang. Lalo, lalo. Non angkangpi Karbi Anglong arat apharman abang ke neli ningje nangkok pupe ma neli lamvoi pinangdet pu neli pupe. Kalang. Ta neli ahin pen lamvoi pidetlo, neli halaso lamvoi kipi ajoine abang ke Bengali atum ta Karbi akhei kemang pu-o thai vedetlo. Bihari atum ta pu-o thai vedetlo, nane nane ke rem nangkoklo. Kalang. Neli ningje nangkok pupe neli ta arpu kedo abanglo, neli ta ke Karbi, Karbak aso pu apotsi neli keklem nangji abanglo, neli klemlo, neli si chepadolo, neli lamvoi pilo, isi angdeng abang to misen. Tame halaso apor ke non ke neliphan pensi parok aso atum ke nangkarlen. Halaso apor si ko Karbi atum si neliphan nangber un thulang pulo pulo tangte, lake bang parok aphan aning parong chot akam lo mati lake. Kalanglo lake, kalanglo sir. Laso ateng pule alanglitum aning akut long abang alanglitum Karbi aning angthin ke asap ta avedetlo ma pu ateng non ateng pulo tangte. Kalanglo, mane theklonglok nangnaklo jo aning, aning avedet nangnaklo. Lasi aphongtin alam kaningje si arleng si kapreklo. Mentuni abang pupo. Atumi neli lapulang. Arnisi la inut phanit nangthan. Mentuni abang pupo. CM Tuliram Ronghang abang chipu putang. Jongsi, ne jongsi CM ave tanglo ne ta ke sar kikri tanglo ne ta ne jongsi mo ne jakong bop tanglo pulo tangte. Karbi Anglong ke next CM manji man meta Litsong Rongphar kalite Angtong Engti latum banghini aphan cholo ning achethe pusi netum ke non ta cherap un bom. Mentuni abang pupo. Mentuni abang pupo, o Litsong aphan ke netum ke chini, Litsong aphan ke chinghonpik, Litsong pen netum ke relation mesen ke pu pak mentuni pulipo. Ako atumi thudik, atumi dik kaningje thu abang ke, o Litsong ke ne totally ne opposite si keklem, ne opposition si keklem, hala ne opposition ke la along alang ka-stand abang hala abang ke methang apok aphan pu sepa kaputhulilo. Lapu. Ye lapu jo. Alam abang ke lapuson ik ho, mane, CM Tuliram Ronghang abang non abang ke rat atum abang mane amethang arahi abang nang-avebom tanglo. Kalang lo, ahok lo. Arahi nang-avebom tanglo, rat aphan ke bai-iji alam avebom tanglo. Non la kadokave mass joining angton keklem lahai mass joining keklem ke la, pupo hala. Mass joining keklem pangtar mati. Aning aklong pen mass joining kedun puta kali. Kali, kali la, ahok lo sir. Alang aning aklong pen mass joining keklemdun puta kali. Inut amonit aphansi non dak nelitum Rongber Rongthak atum anta. La isivet la Rongber Rongthak kedo atum aphan anta ladak atum aphan nok si batai pho throk bak mass joining paklem elo. Laso BJP apoho kapacharvak. BJP aphukup kapachikup. Batai inut amonit aphansi batai phli pho. Anke hala komane jongsi monit kimi vanglo pulo tangte Karbi Anglong lo non apor abang ke mass joining keklem abang ke Litsong pen Angtong aphan jongsi sorsa se pulo pulo tangte, mass joining si incomplete lo jo. Kalang lapu lapu te. Lasi aphong tin athe tin si kopi alam pensi Litsong Rongphar aphan sorsa longpo ma. Kopi alam si alangphan arbok longpo ma hala abang si ripon rok pon ke latum angbong mass joining keklem rapet atum angbong hala ke mass joining ke join dunpo chikrong atum aphan ta script tokpi pamepo lapen arong rup alom la monit kapangrum ponpon atum atum mati ho. Do. Latum abang ta kopilo pu abang ke mass joining CM along damnang. Tangka suri phli pho abang inut inut abang longpo. An nangtum abang hadak damlo pulo tangte Litsong aphan sorsa noi, Angtong aphan sorsa noi, anparke la ning arongpiklo CM ke. Hala CM lalo te tangka nangkelong abang aphai nang bat muchotpo lapen ong muchotpo, pupo heri ho. Hala dak nangpasorsapo lasi hala. Komane ephan nangsorsa abang neli ning oi he. Rong rup atum ke abang latum ke kangchir kalang-it pensi abang keklem ta apot jongsi neliphan nangsorsa pen jongsi abang, ane om tame abang cholong sang elin tame jongsi cholong thek pulote abang paklem nang la ta nelitum puthai ave. Abang ning thir-et pensi kedam the la angbong kedo atum lapen abang hadak la tangka ane om ajoine apot choklo paklem nang. Paklem nang la. Mo apor kachelang nai abang chelang theklo apot. Amat lasi latum abang la pulok si klem inut monit aphan batai phli pho paklem lasi non abang ke o mentuni abang ko Angtong aphan ta tangka lakh 40 tang ho. Neliphan abang ta mane ekdom message nanglo la son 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 tang ho pu lasi atumi nasi pulo. Jongsi message kelo pulo message ta alang along ma dopo. Ako lapen anpar tame alang puthu abang ke. Mane hala alam kaningje mate chetonte. Kalang, chetonte. Ame alam kaningje chetonte alam abang ke nepok aphan chesong nangkokpo, nepok aphan komat nangpipo kothe Karbi Anglong angkang ke tangka ta alangsi joilutlo kente. Kalang lo, kalang lo. Contractor atum tangka ave, officer atum tangka ave, nang rong rup atum ta tangka masi ave, angkangpi atangka masi methangsi joilutlo. Kalang lo, kalang. Ante alang alongsi tangka aphan pune alang alongsi dopo, ako komat lo neliphan tangka nangpi abang dolang kente. Avelo, avelo lalo. Komane aphan nane border alam ke nane dokok, nane PGR alam ke dokok, nane VGR alam ke dokok, mane edon doni mane longle jok nangji pu. Alam kachingkidun apot ke mane aphan longle pajok kedo kelak atum longle pajok un kedo kelak atum aphan ke tan thuong de hala kedo kelang alongle Hemphu atum dak kevang anta la anta ilitum gari pen sang chethap rat toisi vang nangji ilitum. Kalang. Ahok lo. Lasi lahai ke thangnat ta kali la jasemet non abang ke ningkan hini sose Karbi atum abang Karbi chepathe nangpo, party song dhorom kali, Karbi tangte Karbi po. Party chepathe onglo, song chephlak onglo po, halaso ajoine pensi isi atomon nangjaplo, halaso atomon meno Karbi Anglong abang ke non la ningkan hini pen non ekdom longle alamsi nangthetanglo. Kalang lo, ahok lo. Ako jongsi non jongsi, ke lason atengsi bartak thurtak jongsi anuttin edon inut ahavar tin ahithi tin alongri tin jongsi Karbi atum lapu jongsi longle cherai kethurtak Karbi kachepathe abangphu atum anuttin aning kethap tanglo mane Karbi atum ke noja isi lapen chimun isi ta Karbi Anglong le kon ke lapen pirthe sining rure tik ke Karbi akhei ke virsi vir un-e. Ahok. Jongsi laso ateng jongsi chinghon thek pulo tangte. Kalang sar lake. Lapu jo. Lasi halaso atomon aphan nangpanghoji halaso kachesong amede Karbi atum Karbi kethur halaso kethur abang nangpabobji aphansi lahai kaprek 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 abidi langno alam kaprek kaprek kalili kalanglang alam nangningjepo. Ephan nangpinrem aphan klempo, konat pensi ephan jakong nangpabob aphan klempo jo. Halahai kadokave abidi aphansi alang kapincha laso alam. Kalang tema sar lake. Neli ta la nangli pen kachingki angbong kepuji abang ke lapu halo sar ho. I Karbi Anglong Council kachari Team Karbi Anglong atum pini khei hamphang aphan kechesong, longle phelang aphan kepajokdun, keduk kelak, keche kebe atum kelangrem alongle kethi along sitame isi kerapdun. Lason keklem chepadukrup atum aphansi aning oirong lapen jakong pabuprong abangke pini Karbi Anglong Council kachari team Karbi Anglong atum kopi akamatha ma pusi manghudun meme sir. Khei pen de party si kethe lang bo halabangso alam kapathe ajoine si pini nang pini ne longri ingbo choknoi. Ne khei atum nangvir choknoi, ne dung atum kangchir kalang-it noi, tame ne party si ne khei lo, ne party si ne longri lo pusi matharong. La kalang tema. Non lang nang Karbi angkangpi along ke inter district punoi, state border punoi, angkangpi mane longle patta che-odong Karbi Assam along India along ke Karbi Anglong chotbon ho longle patta che-odong che-odong ta bang aso atum kadokhol puke. Kalang, kalang. Ako isi pen abangke, latum abangke la Karbi aning abangke avedetlo latum, jakong horang dotik abang rengmesenlo atum ba hai abang ephu abang cheparting tetlo mo aphi ta ove ove mo osomar osomar atum konatlo kengtak chibi thai dopo ke. Avedetpo sir dak ke, ho. Karbi Anglong nangvir choklo pulo tangte. Pini dak Karbi Anglong along pen Ronghang hem ma komane tang ho, mane Tisso hem komane atum asomar asomar atum aphan tang ho, mane akeche atum kelangrem ketheng kechok ke BJP party le mo kerap kali ke, si bor ke party ke pini do pen ave. Ta laso longri ke lake, ladak si kithi kejang punoi, elongle phelang punoi, dak si itum ke pirthe sining rure ti ke dak si itum abang pathir nai mati ho. Kalang, kalang, ahoklo. Halaso abang latum abang chemathathe, la chemathathe lo la, jakong araki lo, tangka araki lo. Laso abang asap vet tame laso abang alangtum chepathe nangji pulo. To netum aphan to ahok pe, to non bisar alam netum kachesong atum aphan abang to, nangrung jung detlo. Ta arlo pen ke jakong horang ma nangpime. Pimelo tema lalo. Arlo pen ke isi kaprek kali pen to nangpudun thuthe detlo nanglang thuding oi kali pulo tangte. Kalang, kalang. Lasi lahai kadokave abang alangtum abang ke la, jasemet abang party kapathelo. Amethang anghoi kachepathelo, amat laso pen mat pini Karbi akhei konatsi kedo ma, koson angdengsi kedo ma, kopisi Karbi akhei nangman bom lahai ke bang matha apor ta ave, matha ta ingtungte. Matha lapen ta ili le ningje tangte bang arjudan ingtungte ke lahai ke. Kalang, kalang. Dak Karbi Anglong ke netum social media along ketheklong rat atum nangketheklong abang ke nang ta inut, khei angbong ke isi ta, isi kachesong anujok inutlo pusi netum ta nangketheklong. Athe nang ta isi Karbi Anglong ke kachesong angbong ke inut top leader lo nangketheklong. Social media along nangli amethang kai, along tin along tame bang alongle aphelang aputhak ke nangli kacherai damji longlok setame nangli le chepahemphu longji lapu kali he. Seta Kalang. Halabangso alongle keche kebe atum puta dodong setame cherai pidet, hem kim pithip, kulat bi pithip. Lahai hai atum aphan ketharli dun keterek dun ke isi Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong ta ajakong lo pusi alangtum ta chematha nangji apotlo. Setame non abang ke lason arjap thip lapen chesong thip. Non nangphan anta isi abang ke kachuruji kali kasorsar abang si ade chilut bat kok abang ke isi lake non CM aphan setame isi ke ningduklo he. Ta lapu mati sir. Kalang, kalang. Inut ke kachesong abang ke longle phelang khei amor abung kangtang klong longji abang ke nang ta karjap thip abang lo mati. Kalang, kalang, sorsar ma kalang. Sa thai avelo. Apok aphan ajoine lake pura rat aphan pachobai nangnelo. Pachobai thu ong. Boyan. Kalang, si kalang, tung kalang. Karbi Anglong abang ke CM aphan atheklong rong lo. Kalang, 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 kalang lo. Ana abang chirung thek dim, chirung thek nai. Nelitum ahin pen nangliphan neli dak Duarbagori APHLC IT cell ahin pen tame nangpudun kangtung abang ke. Nelitum ke Karbi Anglong arat atum kadokave atum rong arat atum an ke non ke social media kai apotsi lapen anuttin ta Android phone si ke-otrep lapen media si ardik prong apot. Komat abang si ahok keklem, komat abang si kapachobai, komat abang si kachongthui pen, komat abang si ahok atovar kedam. Lapen komat si khei aphan karjappi, lake nelitum kangsai atum ajakong ke rat along si dolo apotsi ingtang prong pen, ahokpet pen longle phelang keche kebe atum aphan kosonsi ketharli unji ma lapen Karbi akhei alongle phelang ahoi adoi kosonsi nangkaphangno pi pen tame isi kangsai dunji aman kachesong nangji aphan abang ke un-an abang ke bor-i pan ponthu bom nangji pu sir neli ahin pen nangkachoni. Kalang, kalang, kalang. Te non abang ke neli ahin pen abang lasi, mane kaita la, the abang alam si neli pugarti he. Mane Karbi atum kedamtang apor longle phelang alam ke, lahai hemprek punoi angkangpi alam chesong bomlo vangbomlo mati lapusi. Ta non laso kachesong lake angkur si kachesong lake. Kalang lo, ahok lo. Non laso kachesong ke lake angkur si kachesong. Lapen isi abang ladak abang atum kamatha Karbi atum ke phere-ong. Karbi atum ke chere-ong. Karbi atum laso kaphere kachere kedo si pini virrang lo si bang atum ke be keche lapen Karbi atum ke jokdupik pusi bang nanghok mati. Lasi laso abang nombor isi lo lapen longle phelang non adon adon kapajokdam kedam halaso abang adon lapu angkang pi jasemet ke PGR VGR alam kisi chesong bom he. Kalang, kalang. Laso angbong nani jongsi apor joike pine mane don don ni do pute damphlut titi. Halaso kedamphlut pi pulo pulote rat atum abang dak Karbi atum do-an laso abang ke anuttin ta angthin kapathe abang charli noi. Kalang lo, alo, kalang lo, angthin kapathe abang, angthin kethe abang charli noi. Lapen adunthu abang ke, lasi neliphan nangpatheri, neliphan nanglungri, ilitum non kenai abang ke, ilitum akamatha pacheton. Mo khei ali jongsi mo nangdotanglo pulo tangte, mo ko-an ajindabat long live kapahai nangparem nang chipu nang. Kalang lo, kalang lo, hasa. Non apor abang ke thalang. Lasi, Karbi Anglong angkangpi aphan neli kaike pu arti, Karbi atum non abang ke kaphere, lapen non an longle phelang abang ke adon tin, ahavar tin, alongri tin, ahithi tin, arong tin, adon tin si longle phelang kacherai. Kalang. Karbi kachinghon, Karbi kachepathe atomon abang japame nangpo non Karbi Anglong along. Kalang lo, kalang lo. Halaso abang japame nangpo. Lapen non neli hala kaike pu arti Dimasa atum ke bang jong hele thekthe atum ta longle chinghon ai bang chichini. Chichini hala lo, ahok lo latum. Ta Karbi atum ke kethek atum si longle chejor aphrang ilitum ke. Kalang, kalang. Lapu jo. Lasi la angkangpi alam abang lapu ikle he. Lapu jo. Lasi mo jata ilitum chibirta chingki chethan lapu chepachoi bom nang ho. Oi, oi, lasi. Ili non lapu la, jo. Hala nangli ta lam klar ke chipilo ba chethan lo tema setame asose ako peklar thuji pusi neli ning kehang. Oi, oi, oi. Lasi neli, nangli ning oi ri neli, ilitum non chingki bom neli voice endet. Chok, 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 chok. Laso voice ame ako puthot kachinithu, aru kachinithuji lapen keklarthu, aru keklarthuji lapen jakong kelong pen ako jakong kelongthuji lapen ahok helam ta puthot kangsaithu. Ansose kethothuji aphan labangso voice neli channel pen pidet seta nangli thangta neliphan ning oi-e ma sir ho. Oh, thangte, thangte chokpik tame kaprek alam ladak thangta lapu kavedet apot. Oi, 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 to, to.